salta, salta, salta. Vai, dale. Robert Höskuldur tekur hann inn á völlinn með pláss. Höskuldur Gunnlaugsson keyrir í áttateknilegurinn til hliðar. Kristín Steindórsson, hann akkur fyrir hann ekki skoti strax. Hann kemur hér að því hann gat bara skorað þarna. Kristín Steindórsson heldur áfram að raðin mörgum fyrir Blika. Hann er marka sjúkur eftir að kom aftur heim og Blikar ná forustu hér eftir hvað 17 mínútur eða svo. Víkingur 0, Breiðablik 1, frábælega gert hjá Kristni Steindórssyni sem að skora hér sjötta mark sitt á leiktíðinni. Hérna, skildi ég ekkit af hverjum fór ekki skotið, það var út af þessu sem að Neldón sé að nútið stöng og Ingvar Jónsson átti ekki möguleika. 1-0 fyrir Kópavogs og hér eru að lendi vandræðum, Viktor Ólafur tapar honum, Brynjólfur Darri, ekkert Darri er að fá vítaspyrnu, já, alla víkingar bara hrynja hér á einni mínútu, Brynjólfur Andersen Vilhjálmsson nælir í vítaspyrnu eftir að Viktor Örlugur Andrason tapaði boltanum, Ingvar Jónsson fekk gula spjaldið sem þið taka miðuna hérna, Brynjólfur kemur í pressuna og Viktor í algjöru rugli, Brynjólfur nálægt í að klúðra svo síðan var komin alltof nálægt Ingvari en nældi Kristín Steindórs í fyrsta og þá var bara Brynjólfur komin í gegn. Kom á Grímur, komst að það sem bak! Hún komin í þröngastöðu þarna þegar hann og líka þegar það voru við það að leysa þetta fullkomlega en töpuðu síðan boltanum. Hér er Ellingur með baki í marki og með sendingur hérna. Óttar að minnka muninn fyrir Víkinga hér á 34. mínútu með 9. marki sínu. Boltinn datt fyrir hann, smeltunum með hæri í fjæröndna sem aðkvæmari. Fyrir liði Blika, Höskuldur Gunnlaugsson og Gísli snýr hérna inn á völlin og Gísli fer í skotið. Sjá! Slána niður og upp í taknetið og kemur inn Blikum aftur í tveggjamarka forustu. Gísli að setja annað mark sitt á þessari lengdið og þetta var fullorðismark hjá Gísla Eyjólfssyni. Greying bara verið markinu. Þeir brosa í kampinn á bekknum hjá Blikum, þeir eru að sé þetta á æfingum en setja þetta síðan hér í leikjum. Sjáuð þetta! Þvílíkt mark hjá Gísla Eyjólfssyni, Víkingur 1, Breiðablik 3. Einhver hefði ekki varið þetta þó hann að við erum búin að sjá þetta. Það er að segja, ekki hann áður. En þvílíkt mark hjá Gísla. Linsson tekur fastur hérna utanlið. Tekur Sörvíki, Rottinsen að skora. Og fyrstu mínútu Ágúst smellir hún maður í ennið á Sölva og þetta getur Sölvið svo sannarlega hamrar hann hann í netið og minnkar muninn í eitt mark. Sjá hérna frábær hóðspilna, frábær skalli og Sölvi komin á blá. Brynjólfur lætur Ingvar verja á sér. Brynjólfur ekki búin eða hvað. Kemur inn á teginn og snýrar í fjæröndin og gerir hér fjórðamarkið fyrir Blika. Arnar Gunnlaugsson er trektur. Sparkar hér sóttreins í bolta. Langt í burtu og æfur yfir þessu. Sá ekki nákvæmlega hvað gerðist hérna í Víkingandur. Æfur yfir þessu hér á hliðalínu. Vilja fá að vita hvernig standa á þessu. Erlendur dómari er á leiðinni hér að fjórðardómaranu að línuverði sínum til að ræða eitthvað við hann eða eitthvað víkendum voru eitthvað kvart yfir honum eða í honum. Rangstaða er niðurstaðan hér. Þetta mark kelur ekki. Á, já. Hann er Róbert Orri. Hvað er honum fremsti maður hérna? Hér er Brynjólfur hins að sleppi í gegn og hér fyrir hann niður og hér er vítaspyrna. Hvað? Nei! Jú, það er vítaspyrna hérna að
20 máli og greinilega eftir að fengið eitthvað frá aðstoðardómaran sínum dæmir Erlendur Eriksson vítaspyrnu hér þegar Brynjólfur fór niður og Brynjólfur allar taka þessi sjálfur líka eins og við fyrr og heldur hann eitthvað í hann vítaspyrna dæm en Brynjólfur skorar af öryggi úr þessari spyrnu eins og í fyrir áleiknum kom með tvö mörk hér í kvöld og víkingar komnir tveimur mörkum undir gegn blikum og þá þetta komið í hús hjá þeim grænklættu úr Kópavoginum ég held að það sé alveg ljóst víkingar koma ekki tilbaka úr þessu Brynjólfur Andersen Willumsson hamrar þennan bara í netið reynir að rífa netið og texta næstum því Víkingur 2 Breiðablik 4